Euroopa Liidu kohtu ülesanne on tagada, et EL-i õigust järgitakse kogu EL-is. Aga kuidas kohus seda teeb? See institutsioon koosneb tegelikult kahest eraldi kohtust. Euroopa kohtust, mis on kõrgema astme kohus, ning üldkohtust. Kõrgema astme kohtusse ehk Euroopa kohtusse kuulub üks kohtunik igast EL-i liikmesriigist. Mitte kõik kohtunikud ei vaata läbi kõiki kohtuasju. Iga kohtuasi määratakse kojale. Asja läbivaatavate kohtunike arv sõltub kohtuasja olulisusest või keerukusest. Kohtunike abistavad kohtujuristid. Nagu kohtunikud, osaleb kohtujurist kohtuistungil ja kuulab ära pooled. Enne kui kohtunikud teevad otsuse, esitab kohtujurist oma sõltumatu ettepaneku kohtuasja õigusliku lahenduse kohta. Nendes kodades käsitletakse väga erinevaid valdkondi. Euroopa kohtu üks põhiülesannetest on vastata liikmesriikide kohtute küsimustele, kuidas tuleks tõlgendada EL-i õigust. See võimaldab liikmesriikide kõigil kohtutel kohaldada EL-i õigust ühte moodi. Teiseks põhiülesandeks on lahendada vaidlusi, mis tekivad erinevate EL-i institutsioonide vahel. Samuti võib Euroopa Komisjon esitada hagi ka liikmesriigi vastu, kui ta leiab, et liikmesriik on rikkunud EL-i õigust. Üldkohtusse kuulub rohkem kohtunikke. Ka need kohtunikud kuuluvad kodadesse, mille suurus on erinev, sõltuvalt kohtuasja olulisusest ja keerukusest. Üldkohus vaatab läbi hagisid, mille on esitanud üksikisikud või äriühingud, kes paluvad tühistada otsuse, mille EL-i institutsioon on nende suhtes teinud. Üldkohus lahendab ka hagisid, mille liikmesriigid on esitanud komisjoni tehtud otsuste peale. See tähendab, et kui üldkohus lahendab kohtuasja väga erinevates valdkondades, on eriti palju niisuguseid kohtuasju, mis puudutavad kaubamärke, konkurentsiõigust, põllumajandust ning terrorismi vastase võitlusega seotud õigusnorme ja sanktsioone. Kummaski kohtus võib kasutada kõiki EL-i ametlikke keeli. Ning vajadusel tagab Euroopa kohus suulise ja kirjaliku tõlke. Kohtulahendid avaldatakse kõigis EL-i keeltes, selleks et iga kodanik saaks lahenditega tutvuda ja mõista, kuidas Euroopa Liidu õigus meid kaitseb.